s'organise. Pour une vidéo. Voilà. C'est bon les amis. On voit tout fou, désolé. Je vais en prendre une autre parce que elle... Nous revoilà les amis dans la salle de jeu. Attendez. Regardez, ma soeur. Elle est en train de prendre ma mère en vidéo. Bienvenue. On est en train de la prendre. Elle ne voit pas, ma soeur. Voilà. Alors attendez. On va retourner dans la salle de jeu. Nous revoilà.